بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. لولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami ainsi ki lor so bann konpagnon. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لولا فضل الله عليكم ورحمته", si faver Allah e pitie Allah pa ti lor zot, "لكنتم من الخاسرين", parmi bann ayat, zot ti pou parmi bann perdan. Alhamdulillah, nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala a sak fwa ki nou pans sa, ki li finn fer nou pran nesans dan lakaz enn mizilman. Sa se enn gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou. Linn fer nou pran nesans dan lakaz enn mizilman. Linn fer nou, deryer la, konn sa din ki apel Lislam la, san okenn zefor. Linn donn nou sa din ki apel Lislam la lor enn plato. Parski si nou get an aryer, pou nou gagn Lislam azordi, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, finn ena sakrifis de lapar de bann premie mizilman la. Sa bann ki nou pou apel bann premie mizilman la, zot pa ti kouma nou dan lesans ki pran nesans dan lakaz enn mizilman. E dayer, Lislam pa ti ankor vinn ofisiel. Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn profet, swazi kom profet, li propaz so mesaz, bann dimoun aksepte li. Kan nou lir listwar, oubien kan nou pans lor la, li pa enn kiksoz fasil sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn viv parmi enn bann dimoun, ariv enn sertenn moman, li leve, li dir enn profet, li ena enn mesaz de lapar d'Allah, e ena parmi bann dimoun aksepte. Li pa enn kiksoz ki, on va dire, inn traverse fasilman sa. Deryer la, finn ena sakrifis, finn ena soufrans. Pou ki zafer? Samem din, pou sa din ki nou gagne la, pou kapav pratik sa din ki nou gagne, ki apel al-Islam. Din ki rekonet kot Allah subhanahu wa ta'ala, sel din, sel fason viv, al-Islam. إن الدين عند الله الإسلام. E selwi ki swazir enn lot din apar Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala napa aksepte. Tousala kler sa. Sa bann premie mizilman la, inn fer sakrifis, inn lager. Premierman, zot inn gagn difikilte pou pratik li. Letan, si nou lir, hein, si nou lir listwar, si nou lir biografi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv sa bann kiksoz la. E nou bizin reflesi lerla. Mwa, azordi, ki zefor mo'nn fer pou sa din la? Sa bann premie mizilman la, sa bann zefor ki zot inn fer la, nou'nn rekolte so fri azordi, nou. Bann la, lakoz sa, letan nou gete, zot konn valer sa din la. Parski zot inn gagn li par lord Allah subhanahu wa ta'ala atraver sakrifis, atraver zefor, atraver soufrans. Kan nou pe koz sakrifis, zefor, soufrans, ladan ena partisipasion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ladan ena partisipasion bann madam parey kouma bann misie. Tou konpri. Tou inn fer zefor. Premie ki et pini e tue lakoz Lislam, enn madam. Sakrifis. Lakoz sa nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou enn faver. Nou asize azordi, nou panse, mwa, mo demann momem, ki zefor mo'nn fer pou vinn mizilman? Ki resers mo'nn al fer? Kisannla mo'nn al kontakte pou explik mwa koumanier bizin vinn mizilman? Pa'nn bizin fer sa zefor la. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, Allah finn fer nou pran nesans, zeneralman, nou tou. Finn fer nou pran nesans dan enn lakaz ki kouma nou ne, finn pratik li, finn donn azan dan zorey, finn donn ikamat dan lot zorey, finn fer nou akika, ofiramezir ki nou pe grandi, pe avoy nou madrasa. Eski tou selwi ki pran nesans inn gagn sa faver la? Laplipar kan pe pran nesans, ki pe arive? Pe fini de le depar mem, on va dire, asosie zot avek bann lezot ilah apar Allah. Zeneralman, abe sa kiksoz la, la, kisannla inn fer pran plas? Allah subhanahu wa ta'ala sa. Allah inn fini donn nou, inn fini fer nou enn faver, an dot mo, koumsi dire Allah subhanahu wa ta'ala inn fini donn nou enn koudpous. E, pa bizin al fer zefor, twa, ale, mo swazir twa la. Mo fer twa pran nesans dan lakaz mizilman. Se enn faver sa. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pran li ladan si, "ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين." Pou boukou kiksoz, hein, si faver Allah e so rahmat pa ti lor nou, pa ti lor zot, zot ti pou parmi bann perdan. Abe pou samem din ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini donn nou enn koudpous. Koumanier mo pe prezerv sa din la? Eski mo konn so valer? Kone avek bann sahaba mem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولكن الله حبب إليكم الإيمان." Se Allah subhanahu wa ta'ala ki fer zot kontan iman. "وزينه في قلوبكم." E li finn anbelir li dan zot leker. Allah ki fer sa. "وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان." E li fer zot deteste koufr, linfidelite, dezord e dezobeisans. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou pran nesans dan lakaz enn mizilman, san okenn zefor, nou gagn Lislam lor plato. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann ayat ki linn desann, li dir, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم." O bann ki ena iman, obeir Allah, obeir so profet, e napa les zot bann aksion perdi. Napa, on va dire, fer zot bann aksion ki zot fer apre nepli konte. Obeir Allah premierman e obeir so profet. Kouma nou dir, nou ti kapav parmi bann ki andeor, me nou ladan zordi. Ki nou pe fer pou prezerv sa din la? Ki kantite nou pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala? Ki Allah dir? "إن تنصروا الله ينصركم." Si zot ed Allah, Allah ed zot. Nou ed Allah dan ki fason? Nou pa kapav ed Allah, Allah pa bizin ed li. Limem li sifi. Se li ki akord led. Me "إن تنصروا الله ينصركم", an dot mo, si nou ed noumem par swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Sa din la ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sa lor plato. Kouma nou pe prezerv li? Ki nou pe fer avek sa din la? Oubien nou pe donn koudpie avek sa din la? Fer atansion, Allah subhanahu wa ta'ala met an gard atraver ayat Quran, si zot pa le pratik din la, zot, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann lezot vini aksepte sa din la e vinn pli meyer ki nou. E sa nou pe trouv li sa. Komie bann ane mo pe pratik sa din la? Me parol mo Rab, mo pa konpran. Sa bann mizilman ki, bann ki par lord Allah subhanahu wa ta'ala pe aksepte Lislam apre, li dir zot pe retourn ver Lislam, donn zot 1 an, 2 an, 3 an. Zot lir enn ayat Koran divan nou, zot explik nou. Zot fer so tafsir atraver enn hadis. Kot li ti ete yer? Li fer zefor. Samem ki apel zefor. Allah subhanahu wa ta'ala fini donn nou enn koudpous. Ki nou pe fer? Parski demin, لتسألن يومئذ عن النعيم. Pou ninport ki bienfe, ki faver Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor nou, nou pou et kestione, nou pou bizin reponn. Twa, to pa'nn bizin fer jihad nanye, twa, pou to vinn mizilman. To pa'nn bizin kit to rises nanye pou to vinn mizilman. To pa'nn bizin kit plas ki to'nn pran nesans, al res dan enn lot plas pou to vinn mizilman, twa. Mo'nn donn twa sa lor enn plato, ki to'nn fer? Ki to'nn fer avek sa din la? Mo'nn fer twa vinn enn mizilman, enn kikenn ki bizin fer sink fwa swalat, ki to'nn fer? Mo'nn desann enn Koran kom gid lor twa, ki to'nn fer avek sa Koran la? To pena nanye pou fer, to pena pou al lager, et cetera, pou vinn mizilman. Mo'nn fer twa vinn mizilman. Ki to pe fer avek sa din la? To pe pratik li oubien to kontant twa zis avek enn nom arab e nou panse ki sa nom arab la vedir mo'nn fini vinn enn mizilman? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, kan bann Bedwin ti dir nou'nn amenn iman. وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, dir zot pa'nn amenn iman. ولكن قولوا أسلمنا. Dir zot selman soumet. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, alor ki lafwa pa ankor penetre dan zot leker. An dot mo, nou, nou ena enn leker. Allah subhanahu wa ta'ala inn akord nou enn kado, inn fer nou pran nesans dan lakaz enn mizilman. Abe fer sa leker la reponn. Fer sa leker la montre rekonesans, faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor nou. Napa donn koudpie dan sa din la, ninport ki ler Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav swazir enn lot pep. Li kapav swazir enn lot dimoun dan nou plas. Li napa bizin nou. Me li donn nou enn koudpous. Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou nou. Nou ki bizin gete ki nou pe fer avek sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa. Sirtou dan sa mwa la, nek asize dan sa mwa Ramadan, dan so bann lanwit, dan so bann lezour, nek asize pandan kelke segonn, nek mazinn enn kou, nek reflesi enn kou. Si ou a dire mo pa ti ne kom enn mizilman, kot mo ti pou ete? Nek reflesi lor la. Kot mo ti pou ete azordi? Parski mwa, mo konn momem, mo pa la pou al fer zefor, mwa. Mem azordi, kouma nou dir, nou enn mizilman, me nou pa interese pou al kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir pou nou viv bien lor sa dunya la. Nou pa interese pou al gete ki kalite swalat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou fer. Nou pa interese pou al gete koumanier Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou viv avek bann dimoun otour de nou. Nou pa interese. Nou panse sa pou lezot sa. Mwa, mo deza enn mizilman, mwa. Non. Sa Lislam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la, nou ki bizin prezerv li aster. Limem ki pe dir nou, o bann ki ena iman, obeir Allah, obeir so profet, napa les zot bann aksion perdi. Enn de bann kiksoz ki nou kapav panse la, get tou sa sakrifis ki nou pe fer dan sa mwa Ramadan la, la. Apre Ramadan, ou a dire, tou sa bann aksion ki nou fer la, nou les li perdi dan ki fason? Nou nepli prezerv li, nou retourn ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kisannla ki pou perdan demin? Se noumem. La, nou ankor ena lavi, ki nou montre koumanier nou resevwar faver Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou pratik sa din la, e demin, li pou dan nou lavantaz, Kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, a se moman nou pou trouve kouma sa din ki nou pratike la, li pe sov nou demin kan nou ena pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lefe ki nou pe rant dan bann dernie 10 zour, enn dernie ti mesaz, lefe ki nou pe rant dan dernie 10 zour, sa ne ve pa dir ki aster bizin ena relasman parmi nou, aster nou koumans al fer preparasion, ki meni pou kwi pou Eid, ki linz pou mete, fini al pans, on va dire, apre Ramadan. Non. Okontrer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, sirtou dan sa dernie 10 zour ki reste la, aster ser sintir pli bien. Konsantre plis dan ibadat. Pa zis get ou tousel, get ou lafami, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sirtou dan sa bann 10 dernie lanwit la, li ti gete ki li lev so lafami pou fer swalat aswar, vinn inplor Allah. Pa zis get nou tousel, nou get nou lafami, konsantre plis dan ibadat. E sers pardon Allah subhanahu wa ta'ala boukou. E mazinn sa dua la, enn dua ki bien fasil. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. O Allah, لا تزغ قلوبنا, napa detourn nou leker, napa fer nou devie, بعد إذ هديتنا, apre ki to'nn gid nou. وهب لنا من لدنك رحمة, e akord nou de twa to pitie. إنك أنت الوهاب, se twa ki akorde. Fer enn ti zefor. Si ou pa kone, dimann selwi ki kone, aprann sa dua la avek li. E konn so tradiksion. E dan sa bann lanwit la, insha Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala sa dua la avek sinserite, insha Allah subhanahu wa ta'ala, apre Ramadan, nou kontign fer zefor, a se moman, insha Allah, nou pou gagn gid de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.